Hayırlı vatandaşlar. Bütәгеле хаулык, сәламәтлек, оҙон ғүмер, тәүфиҡ, һиҙаят теләйем. Бына минең был хәбәрем нимә тураһында. Бына һеҙ барығыҙ да ишетеп күреп тораһығыҙ. Бына беҙ ниләрҙә бара бит инде. Бына Айрат аға Дилмөхәмәтовтың һөйләүҙәрен, ниләрҙе тыңлап барам, күҙәтеп. Һеҙҙә кемдәр күҙәтеп бара? Киләсәктә ошо беҙҙең президент һайлау мәсьәләһе алдында беҙҙең шул тора. Şu min bütәгеҙгә тәҡдим итернем ошо Айрат аға Дилмөхәмәтовты ҡуйырға min ватаныбыҙҙың етәксеһе итеп. Мин ышанам, сөнки беҙҙең бер кем дә беренсетә ҡаршы килмәҫ. Сөнки беҙҙә күп кенә аның үҙенең янында ла мына күп кенә дуҫтары, дуҫ-иштәре беҙҙең сөнки башҡорт телен үҫтереү, әммә башҡа урыҫлар менән айырылыу мәсьәләһе бында хәл ителмәй. Бөтә ергә лә мына үҙебеҙҙең йыкыларға, ниләргә үҙебеҙҙең башҡорт телендә ҡуйырға ни менән барабыҙ инде. Шуны алдан ҡараштырып тороғоҙ. Ошо Айрат аға Дилмөхәмәтовтың ошо һөйләүләрен ошо ютубларда аның күп һөйләй Дилмөхәмәтов ағай. Ошо ютубта ҡарап бара шул Айрат аға Дилмөхәмәтовты. Да яҡшы ғына самы аңлайышлы итеп ҡына һөйләй. Яра, иҫәнлек, һаулыҡ, сәләмәтлек теләйем бөтәгеҙгә лә. Уйлағыҙ, тағын ғәфү итегеҙ, мин тағын урыҫса ла әйтәйем, сөнки беҙҙең урыҫ телле башҡортлар да бар. Дорогие республиканцы, всем желаю удачи, успехов и желаю вам крепкого здоровья. И вот в дальнейшем, вот вы знаете, что у нас впереди стоит выбор президента. Я вам всем предлагаю выбирать. Это Айрат Дилмөхәмәтов. Да, он всех можете смотреть его видео. Вот как он рассказывает, о чем рассказывать. И, во-первых, у него на всем у него это есть пример от него брать. И он все, вот сегодня мы ничего не знаем, что завтра, что будет, послезавтра, когда, как, что будет. А у него все уже в голове, у него все уже есть. У него информация, у него много. Да, чувствуется. Потому что у Айрата Дилмөхәмәтова это душа салавата. Это я уверен, я говорю вам. Ладно, вам желаю удачи, успехов и крепкого здоровья.